Mbuo dauh dauh siang nzengc mingh niaa, nzueic nzengc mingh niaa. Laengz zingh sieqv dorc, jang sieqv dorc mangc gaax, ih hnoi meih ganh nyungc. Maiv ganh nyungc lorqc. Fih hnangv yie mingh lauh daaih, mbuo zieqv mv duqv la'kuqv mingh. Ih hnoi yie mbuo mv duqv wuov caangh laangh oc. Ninh mbuo zuqc mienh, yie zuqc mienh mv duqv caangh laangh oc. Daaih taux naaiv buatc ninh mbuo zuqc zoih aqv yaac ndongc naaic doix. Horpc nyei, duqv ndongc wuov horpc hnangv. Meih mbuo buatc yie ih hnoi zuqc yie ganh nyungc oc. Buatc yie nzueic deix zeiv. Buatc nzueic deix oc. Yie hnamv daaih naaiv zeiz lorqc, mbuo mv gorngv hnangv. Se gorngv mv nzueic auv mv longc aqv. Meih longc yie se weic yie zorng nzueic mv zeiz. Auv gorngv mv zeiz. Auv gorngv mv zeiz. Benx nyei lorqc, mienh camv mv oix gorngv, dangh pien deix ninh gorngv zien nyei lorqc hnangv. M'sieqv dorn nzuih nzauc hnyouv naaic mv fih ndongc wuov. Ih zanc ninh gorngv mv zeiz naaiv, ninh gorngv zeiz nyei lorqc. Zingh oc, mbuo maiv gunv meih zorng duqv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix a'mangc, maiv longc jienv. Tin-Hungh zeix daaih mbuo dauh dauh naaic nzueic fih hnangv nzengc, maiv longc jienv. Maiv gunv yie zorng daaih ndongc haaix mbiaangx mbiaangx nyei mv baac caamx baav hnangv, hitv baav douc baav hnangv. Caamx baav, se gorngv yie nyei qiex nzengc nor, a'mangc mi'aqv, nyauv huv nzengc mi'aqv. I buo biei biaa hnyangx biopv jienv ga'ndiev ndau liemh mbungv yaac huv nzengc mi'aqv, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo zuqc zorng mbuo nyei lingh wuonh nzueic. Lingh wuonh nzueic gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Yie duqv gorngv mienh muoz, meih mbuo zoux jiex fai mv zoux jiex oc? Fai hnamv jiex fai mv hnamv jiex fai buih jiex nyei fai? Nzunc baav mbuo zueiz ndau dingh gong fai oc, hitv kuonx fai mbuo bueix jienv hnangv janx gorngv buoz lorngx biorngc hnamv jiex fai, hnamv gaax, buih jiex fai corngh jiex nyei fai zaah jiex nyei fai linc jiex nyei fai deix jauv, mbuo nyei lingh wuonh nor maengc fai lingh wuonh nyei mouz zeiv fai lingh wuonh nyei fangx mbuo hnamv jiex hnangv haaix nor fai, duqv zaah jiex nyei fai? Naaic gaax mbuo ganh oc, hnamv jiex lingh wuonh hnangv haaix nor ninh nyei fangx naaic, ninh nyei mouz zeiv naaic, fai ninh nyei maengc hnangv haaix nor. Tin-Hungh gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei. Yie gaax se gorngv mbuo 17 hnyangx fai 15, 16, 18 hnyangx oc, mbuo nyei qiex nzengc nor, mbuo nyei lingh wuonh daaih lunx hnangv naaic fai mbuo cietv betv ziepc mbuo nyei, mbuo daic aqv, mbuo nyei lingh wuonh daaih gox hnangv naaic fai hnangv haaix nor mbuo hnamv taux nyei fai, zaah taux nyei fai? Ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zaah taux hnamv taux mbuo dongh wuov, mbuo mangc maiv buatc norm mouz zeiv wuov, hluo maiv haiz oc. Yie mangc mv buatc meih mbuo nyei lingh wuonh nyei mouz zeiv. Meih mbuo yaac mangc mv buatc nyei, yie yaac ganh yaac mangc mv buatc. Mbuo duqv norm lingh wuonh nyei maengc naaic hnangv haaix nor nzueic daaih hnangv mbuo ganh aqv fai ninh ganh maaih ninh nyei fangx zeiv nzueic fai mbuo mv hiuv oc. Mv baac yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei. Ih hnoi mv gunv yie zorng daaih fai mbuo ganh zorng daaih ndongc haaix nzueic yaac baac oc, duqv naaiv yie gorngv naaiv caamx baav, dangh baav, hnyangx baav, ziepc ziepc hnyangx, nyic faah ziepc hnyangx oc. Yie naaiv duqv 50 oc, longx aqv, se aengx nzueic duqv 20 hnyangx mv nzueic. Maiv qiex liuz mv nzueic oc. Hnangv nor ih zanc mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo corc maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zorng dongh mbuo mangc mv buatc norm fangx zeiv. Dongh wuov Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo nyei lingh wuonh wuov, mbuo zuqc zorng naaic norm lingh wuonh nzueic, weic zuqc norm lingh wuonh naaic yietc liuz yietc seix yiem, maiv haih daic nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo ih hnoi mv zorng norm lingh wuonh aqv, nziex mbuo nyei lingh wuonh taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh maiv a'hneiv oc. Ih hnoi Ging-Sou se ndo deix nyei, aqc deix nyei, yie ganh mv bieqc hnyouv lorqc. Yie ganh mv bieqc hnyouv. Mbuo tov nduov Singx Lingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc, yietc zungv mbuo caux jienv bieqc hnyouv. Dongh yie porv duqv zuqc wuov deix, meih mbuo dorh mingh longc oc. Dongh yie gorngv zuqc wuov deix, meih mbuo maiv dungx longc. Weic zuqc hnyouv, yie naaiv maiv zeiz fin-saeng. Yie naaiv lungh ndiev zaaux njiec, baamh gen zaaux njiec naaiv maiv daaih benx fin-saeng. Zien jiex fin-saeng naaic Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo naaiv deix naaiv douc ninh nyei waac nyei mienh hnangv. Mbuo dauh dauh naaic douc dorngc nyei. Duqv 100% mv dorngc wuov dauh naaic, Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mbuo nyei fin-saeng mv dorngc hnangv naaic. Se gorngv yie gorngv nyei maiv zuqc, meih mbuo maiv dungx longc. Dongh wuov zuqc wuov deix meih mbuo dorh mingh siou, dorh mingh longc weic zorc meih mbuo lingh wuonh, weic uix meih mbuo lingh wuonh, weic ceix mbuo lingh wuonh hlo. Oc, nor mbuo yietc zungv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi Ging-Sou se yaac aqc bun yie nyei. Mv baac mbuo jouh Singx Lingh caux mbuo dongh yiem oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yaac maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh taux ih hnoi ih hitv, yaac bun yie mbuo duqv gapv jienv naaiv, duqv muangx Ziouv nyei doz. Lengc jeiv nyei Ziouv aac, yie zuiz-mienh, yie maiv puix faaux naaiv gorngv Ziouv nyei waac. Mv baac tov Ziouv ganh korv-lienh yie, tov Ziouv nongc yie ih hnoi zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv ih hnoi yie nyei buoz, yie nyei nzuih, yie nyei m'zing, yie nyei waac, yie bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie, tov Ziouv ganh longc ei Ziouv nyei za'eix gorngv nyei waac, maiv dungx ei yie baamh mienh nyei za'eix. Yie se zuiz-mienh hnangv. Joux-joux yie gorngv naaiv norm ziangh hoc yie zoux nyei se maiv puix Ziouv. Mv baac tov Ziouv ganh ei Ziouv nyei za'eix dorh yie oc. Zanc yie mbuo jouh Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei doz, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih fioux yie mbuo lingh wuonh, hnangv haaix nor yie mbuo haih zorng yie mbuo lingh wuonh, hnangv haaix nor yie haih bun yie mbuo lingh wuonh henv, bun yie mbuo lingh wuonh maiv zuqc jaic, maiv zuqc nzauh taux. Ziouv aac, zanc yie mbuo nor cuotv yie mbuo jouh Ziouv nyei qaqv caux yie mbuo dongh yiem. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo nor hoc mangc Ziouv nyei doz, daux gaux dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Ziouv nyei hoc-dauh ih hnoi tov cuotv gorngv zorng mangc maiv buatc nyei lingh wuonh. Hnangv gorngv jiex nor, lingh wuonh mbuo maiv haaix dauh mangc duqv buatc. Meih yaac mangc mv buatc nyei, yie yaac mangc mv buatc meih nyei, mbuo ganh yaac mangc maiv buatc mbuo ganh lingh wuonh. Mv baac dongh mbuo norm mou zeiv naaiv se gorngv yie bieqc wuov jaiv buoz dorngx maaih gingx yie mangc duqv buatc nyei oc. Nzueic ndongc haaix fai a'mangc ndongc haaix yie mangc duqv buatc nyei. Mv baac dongh norm lingh wuonh wuov naaic mbuo maiv haaix dauh mangc duqv buatc, maiv haaix dauh mangc duqv buatc. Hnangv naaic, mbuo qiemx zuqc zorng norm lingh wuonh gauh camv jiex qiemx zuqc zorng mbuo zanc mbuo norm sin zaangc. Mbuo norm sin zaangc naaiv zorng naaic duqv dangh baav hnangv oc, caamx baav, hnyangx baav, 30 hnyangx, 40 hnyangx mbuo daaih, mbuo a'mangc aqv, maiv nzueic. Mv baac mbuo zuqc zorng lingh wuonh norm nzueic oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv tov muangx oc, yie mv baac mv haih lorqc. Yie meih mbuo yietc zungv njaaux. Meih mbuo ganh doqc liuz, yie dorh Ging-Sou bun meih mbuo duqv mangc liuz, liuz meih mbuo ganh fiev daaih fai meih mbuo ganh jangx liuz, meih mbuo ganh dorh nzuonx mingh doqc liuz, daaih njaaux meih mbuo ganh nyei hnyouv, njaaux meih mbuo ganh oc, hnangv haaix nor fioux mbuo nyei lingh wuonh oc. Yiem naaiv Yo^han 6 zaang 48 taux 49 oc. Yie zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem deic-bung-huaang nyanc maa^naa mv baac ninh mbuo daic mi'aqv. Mbuo zipv Yesu daaih, yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo maiv zuqc daic aqv. Yesu daaih benx wuov ziangh maengc nyei Yesu, ninh se benx wuov nyanc hopv yietc liuz maiv haih daic nyei maengc oc. Mbuo zipv daaih mbuo hnangv naaiv zoux. Mbuo zipv Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc daaih. Wuov zanc mbuo yiem weic Yesu, yiem weic mbuo lingh wuonh, ceix mbuo nyei lingh wuonh oc. Oix zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Wow, mbuo naaiv nyanc ceix lingh wuonh nyei lai-hnaangx, yungz lingh wuonh lai-hnaangx. Yie jangx zuqc maaih dauh fin-saeng, ninh zunh doz gorngv mbuox, se gorngv meih oix hiuv Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, oix hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv, meih oix mengh baeqc Tin-Hungh nyei jauv-louc, meih zuqc zorqv Ging-Sou daaih bitv, zuqc nyanc Ging-Sou. Zuqc nyanc Ging-Sou nyei waac. Dauh zuqc ei jienv nzuonx mingh bitv Ging-Sou, nzuonx biauv bitv Ging-Sou, bitv daaih nyanc, maaih deix zouv, maaih deix ziqv, daaih nyanc. Ziangh mbuo Ging-Sou ninh nyanc nzengc, zengc deix kuqv hnangv. Daaih taux daaih naaic fin-saeng aah, yie nyanc nzengc Ging-Sou maaih lamh hmuangx, zengc kuqv hnangv. Ging-Sou, meih gengh nyanc Ging-Sou, yie nyanc nzengc mi'aqv. Zouv nyei zouv naaic, nyanc nzengc aqv. Yie maiv zeiz heuc mbuo nzuonx bitv mbuo Ging-Sou nyanc oc. Yie gorngv a'leiz se mbuo nzuonx mingh mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, nyanc Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv meih nyanc nzengc 10 buonv Ging-Sou fai bitv nyanc nzengc, nyanc Ging-Sou njiec mbuo ga'sie hnangv, mv tengx hnyouv mbuo. Mbuo nyanc Ging-Sou nyei waac, nyanc Ging-Sou nyei waac mv daaih njiec ga'sie, njiec mbuo nyei hnyouv, nyanc bieqc mbuo nyei nqorngv-famv. Mv daaih nyanc njiec ga'sie, nyanc ga'sie mv tengx mbuo lorqc. Hnangv mbuo nyanc mbuo lai-hnaangx mbuo nyanc njiec ga'sie oc, mbuo mv daaih nyanc bieqc mbuo nqorngv-famv, mv daaih nyanc bieqc mbuo hnyouv aqv. Ging-Sou nyei waac naaiv gorngv mbuo zuqc zorqv Ging-Sou nyei waac dapv mbuo nyei hnyouv, doqc daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv mbuo nyei nqorngv-famv. Naaiv se nyanc Ging-Sou nyei waac oc. Mv dungx nzuonx bitv mbuo Ging-Sou nyanc oc. Jaaix zanc mbuo maiv Ging-Sou zoux cuotv mbuo nyanc liuz mbuo maiv longx. Hnangv nor oc. Mbuo baamh gen baamh mienh nyei pou-tong nyei nyanc hopv naaic, tengx duqv mbuo nyei sin zaangc hnangv oc. Tengx duqv mbuo nyei sin hnangv, maiv haih tengx mbuo lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo zuqc nyanc Ging-Sou nyei waac cingx daaih tengx mbuo. Naaiv se benx Ging-Sou nyei, gorngv dorngc tov zuiz, naaiv se benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Ndaangc mbuo oix nyanc lingh wuonh lai-hnaangx, mbuo zuqc hnangv fioux mbuo, mbuo zuqc fioux mbuo sin cing-nzengc daaih oc. Maaih camv camv ga'ziex nyungc mbuo gorngv jiex lorqc, orqv sic, mv waaic sic, dongh maiv benx nyei sic, zoux maiv puix Ging-Sou, zoux dorngc Tin-Hungh sic, deix naaiv mbuo zuqc guangc nzengc. Mbuo naaiv norm sin naaiv mbuo ziangh duqv nzueic nyei oc. Liuz yie daaih beiv taux, mbuo heuc ba'gen fai ba'gen, mbuo ndamv lai nyanc naaiv ba'gen oc. Mbuo gorngv ba'gen maah. Mbuo norm sin naaiv mbuo fioux nzengc daaih hnangv mbuo zorqv mbuo ba'gen naaic nzaaux nzengc mi'aqv. Liuz mbuo dorh mingh ndamv lai daaih dapv mbuo nyei nzuih. Mbuo fioux nzengc mbuo naaiv buonv-sin naaiv. Dorh mbuo naaiv buonv-sin naaiv benx nyungc jaa-sic mingh ndamv lingh wuonh nyei lai-hnaangx, uix lingh wuonh. Mbuo naaiv ndamv lingh wuonh lai-hnaangx, mbuo zuqc fioux mbuo buonv-sin nzengc daaih liuz, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, joux-joux Ging-Sou nyei waac yiem naaiv lingh wuonh nyei lai-hnaangx. Se gorngv naaic dauh mienh nyei maengc ninh maiv doqc Ging-Sou fai ninh maiv maaih Ging-Sou yiem ninh nyei maengc, dauh mienh lingh wuonh naaic nyeic nyeic jaic ga'daic ndau. Hnangv mbuo gorngv maiv a'qaqv nyei. Mbuo kungx lorz baamh gen nyei bun mbuo nyei ziangh maengc, ih zanc mbuo norm maengc naaiv duqv njien-youh, duqv a'hneiv, mbuo maiv jangx taux wuov, maiv fei fangv taux Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv doqc Ging-Sou nyei waac fai mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo naaiv henv gorx lorh. Mbuo nziex tiux jiex ziex norm zorng nyei, mv baac nzuonx taux biauv daaih mv kuonx. Mv baac ging lingh wuonh naaiv kouv ga'nyei nyei, ziouc mv zaaix cuotv deix yie. Mbuo maiv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo maengc. Lingh wuonh mbuo laamz buo mbiec, lingh wuonh laamz yietc mbiec, zuqc mbuo mv zaaix aqv. Maiv qaqv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo maiv uix ninh, mbuo maiv doqc Ging-Sou nyei waac uix ninh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mbuo nyei lingh wuonh nyei nyeic ndau oc, maiv henv oc. Yie naaiv da'yietv Bide da'nyeic zaang da'nyeic yiemc oc. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz, oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv lingh wuonh, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Ging-Sou gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih mbuo duqv seix liuz mueiz, ziouc hiuv duqv se longx haic. Oix zuqc daaih nitv jienv Ziouv, dongh maaih maengc nyei la'bieiv. Mienh nqemh mv baac Tin-Hungh ginv daaih funx jaaix. Oix zuqc gan longx hoqc linc, gan longx Tin-Hungh nyei waac. Maiv dungx lueic oc. Lueic naaiv yie, yie naaiv lueic dingc. Mbuo zanc-zanc hoqc gan longx Tin-Hungh, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh dorh. Se gorngv haaix dauh nyei maengc, Tin-Hungh nyei waac maiv yiem ninh nyei maengc, wuov dauh mienh nyei lingh wuonh mv maaih hnyouv. Lingh wuonh hlo se weic mbuo oix maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Tov deix dien ziangh hoc mingh gau haaix ndoqv nziaaux, buonc gau haaix jangx sormv-sormv nor. Lingh wuonh hlo se maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc, se maaih Ging-Sou nyei waac yiem mbuo maengc orqc. Lingh wuonh hlo se weic mbuo maaih Ging-Sou nyei waac. Oix zuqc bun lingh wuonh hnangv dongh linh nor. Mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc gan jienv mbuo nyei sin hnangv dongh linh, hnangv mbuo mingh haaix nor, haaix zanc mbuo mingh haaix nor maaih dongh linh bun mbuo nyei lingh wuonh henv wangc siangx hnangv mbuo nor. Mv gunv mbuo mingh taux haaix, lingh wuonh mv guangc mbuo, mv bung maaih dauh, mv bung maaih dauh. Yie maaih i norm dang ziux nor, mbuo maaih i norm lingh wuonh orqc. Mbuo Yesu mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv naaic. Maiv zeiz sienx liuz Yesu za'naaic ziangx mi'aqv, mbuo nyei lingh wuonh kouv gorx, nyanc maa maa. Mv zeiz lingh wuonh, mbuo bun lingh wuonh nyanc maa maa, zuqc bun lingh wuonh nyanc cing-nzengc nyei nyorx, se Ging-Sou nyei waac. Njiec taux mbuo nyei maengc lingh wuonh henv wangc siangx. Mbuo tiux taux haaix, lingh wuonh taux haaix, oix zuqc bun lingh wuonh gan jienv mbuo, hnangv dongh linh gan jienv mbuo nyei sin mingh oc. Yiem naaiv Hipv^lu da'3 zaang 15 yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, hnangv meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ngaengc jienv Tin-Hungh wuov nzunc nor. Muangx Ging-Sou, ei Ging-Sou nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc. Maiv zeiz muangx oc, maiv zeiz doqc liuz, mbuo haiz liuz, mbuo daaih longc, mbuo daaih ei jienv zoux. Haaix dauh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, wuov dauh mienh lingh wuonh ih ndau henv guangc siangx oc. Meih zunc mv zaaic oc, longx nor. Lingh wuonh henv duqv Tin-Hungh a'hneiv, mbuo sienx nyei fai? Maiv daan duqv Tin-Hungh a'hneiv hnangv, lingh wuonh yaac a'hneiv mbuo nyei. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh maiv henv nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Hnangv naaic mbuo dauh dauh oix zuqc maiv dungx hnamv uix mbuo ganh junc. Lingh wuonh junc naaic longx nyei oc. Mienh junc lamh longx oc. Hnangv yie naaiv junc mv longx, ndoqv njiec mv duqv oc. Lingh wuonh junc henv naaic longx haic orqc. Hnangv naaic mbuo zuqc nduov yungz mbuo nyei lingh wuonh, uix mbuo lingh wuonh, dongh mbuo mangc mv buatc wuov, mbuo zuqc zorng naaiv norm lingh wuonh nzueic. Dongh mangc mv buatc nor fangx se yie hiuv gorngv lingh wuonh hnangv haaix orqc. Mv baac maaih norm hnoi maaih norm zanc mbuo duqv buatc nyei, mbuo aengx duqv gapv naaiv norm lingh wuonh nyei orqc. Ih zanc mbuo maiv gaengh duqv buatc, maiv gaengh duqv gapv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo aengx maaih norm lingh wuonh. Zanc mbuo yiem njiec nyei ziangh hoc, mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac bieqc mbuo nyei maengc, wuov nzunc mbuo lingh wuonh wangc siangx aqv. Lingh wuonh wangc siangx, sienx fim ziouc hlo. Se gorngv mbuo lingh wuonh maiv wangc siangx nor, sienx fim naaic maiv hlo. Mingh deix ndau yaac haiz gamh nziex haic, fai mienh zoux deix hnyouv haiz gamh nziex haic, maiv doic mingh. Sienx deix yaac maiv sienx deix nyei. Sienx deix hnangv gorngv mv taux dorh mv taux laamz wuov. Sienx, maiv sienx fim nor, fongc horc deix yaac haiz ninh ngamv ngunv maiv duqv. Mienh mbuo bun jienv nyaanh, ninh mbuo jiu-baang mienh longc nyaanh, ninh mbuo se longc nyei fai, fai mv longc fai, ninh longc duqv zuqc nyei fai mv zuqc fai, ninh mbuo ganh dorh mingh longc fai orqc. Bun camv deix yaac haiz maiv nangc bun maiv daaih. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo mv gunv yie fongc horc bun jienv meih mbuo, bun meih mbuo dorh mingh longc, dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Meih mbuo maiv zoux, mbuo dorh mingh longc meih mbuo naaic, meih mbuo ndaam-dorng oc. Meih mbuo ganh taux Tin-Hungh bun jaiv. Gorngv mbuo maaih sienx fim nyei mienh, sienx fim hlo nyei mienh. Haiz Ziouv nyei waac maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, oix zuqc ei jienv zoux. Haiz liuz Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh ei jienv zoux, wuov dauh nyei lingh wuonh maaih wangc siangx. Ngaengc Ziouv nyei waac nyei mienh se lingh wuonh butv baengh ngaaix nyei mienh. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo lingh wuonh haiz henv nyei fai? Mbuo lingh wuonh haiz hlo nyei fai? Tin-Hungh mbuox mbuo zoux mienh mbuo mv zoux, Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx zoux zaqc, mbuo yaac la'guaih zorqv diqv dien maah, ninh diqv dien ninh kuv sim duqv nyei. Mv dungx gorngv doqc mienh, mv baac yie gorngv lorz yie liemh hnangv. Naaiv daaih naaiv nyungc mienh nyei lingh wuonh ngaaih ngaaix wuov, hnangv butv baengh ngaaix naaiv. Lingh wuonh maiv qiemx zuqc nyanc Tylenol. Lingh wuonh qiemx zuqc nyanc Ging-Sou, qiemx zuqc mbuo nyanc Ging-Sou nyei waac, qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac yungz lingh wuonh. Lingh wuonh butv baengh ngaaix maiv dungx nyanc Tylenol bun lingh wuonh oc, mv nongx oc. Nyanc camv hoic zuqc mbuo ganh oc. Naaiv mbuo zuqc doqc Ging-Sou nyei waac fai hnangv jangx mbuo gorngv jiex nyanc Ging-Sou nyei waac njiec mbuo nyei hnyouv. Naaiv nyungc benx wuov yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv oc. Ih naaiv Da'yietv Ti^mo^tai da'1 zaang 19 yiemc, oix zuqc zanc-zanc sienx longx, yaac maaih kuv laangh fim. Maaih deix mienh waaic laangh fim, ninh mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo, mbuo zuqc benx mienh longx mienh, zanc-zanc kaux longx ninh nyei waac, zanc-zanc sienx longx. Haaix dauh benx kuv mienh, dauh mienh nyei laangh fim naaic benx kuv laangh fim. Mv maaih dauh kuv mienh, mienh longx mienh maaih waaic laangh fim yiem ninh nyei maengc. Mv maaih orqc. Zeiz fai naaic gaax mbuo ganh, se gorngv yie benx mienh longx mienh nor, yie zanc-zanc sienx longx Tin-Hungh, yie zanc-zanc kaux longx Tin-Hungh nyei mienh, naaic gaax mbuo ganh, yie maaih doqc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Yie maaih cunv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ih hnamv daaih mv maaih orqc. Se gorngv daaih mienh aah, ninh gengh ziepc zuoqv nyei sienx longx, zanc-zanc gan longx Tin-Hungh, zanc-zanc sienx longx Tin-Hungh, zanc-zanc gan longx Ging-Sou nyei mienh, wuov dauh yaac mv maaih waaic nyei hnyouv, waaic nyei laangh fim yiem ninh hnyouv. Mv baac se gorngv yie maiv gan longx Tin-Hungh, yie maiv muangx Ging-Sou nyei waac, naaiv norm kuv laangh fim wuov, longx nyei hnyouv naaic haih maaih yiem dauh mienh nyei maengc nyei fai? Se gorngv mbuo naaic guaih yiem hnangv orqc, buatc meih yie oix hemx fai yie oix hnangv haaix nor yietc duqv nyei, oix hnangv nor zoux sueih yie zoux maiv ei, zoux daaih maiv ei Ging-Sou, maiv puix Ging-Sou nyei waac naaic, nyei hnyouv naaic haih maaih longx nyei hnyouv fai? Yie haih zoux duqv yietc nyungc longx nyei bun meih mbuo fai? Yie haih gorngv duqv yietc joux waac longx nyei bun meih mbuo fai? Gorngv waac longx nyei gorngv duqv nyei lorqc. Yiem nyei nzuih gorngv cuotv hnangv. Longx nyei, yie haih gorngv yiem nyei nzuih, mv baac zien-zien yiem nyei hnyouv gu'nyuoz wuov, wuov norm longx wuov bun meih mbuo naaic maaih fai? Mv maaih. Mienh waaic mienh, mv maaih kuv laangh fim yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv meih mbuo oix zuqc benx mienh longx, zanc-zanc sienx longx orqc. Gorngv mbuo sienx longx nor, meih mbuo benx wuov maaih kuv laangh fim nyei mienh. Ih naaiv Lomaa oc, da'8 zaang 16 yiemc. Singx Lingh caux meih mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Gan jienv tengx lingh wuonh henv jiez daaih. Mv joux naaiv aqc bun mbuo nyei. Gan jienv tengx lingh wuonh henv jiez daaih. Mbuo hnangv naaiv tengx lingh wuonh henv jiez daaih. Lingh wuonh hnyouv sie nyei ziangh hoc hnangv naaiv zoux. Yie se mbuo bieqc da'laatc mingh maaiz jienv orv ziqv fai maaiz jienv wuov, se mbuo nzuonx mingh ziqv barbecue daaih, wuov ndaang-ndaang nyei orqc, ziqv steak ndaang-ndaang nyei nyanc. Feix hnyouv nyei lingh wuonh henv aqv, yie nyanc uix lingh wuonh. Dauh naaic dorngc aqv. Lingh wuonh maiv qiemx zuqc nyanc steak, ok. Lingh wuonh maiv qiemx zuqc nyanc orv ziqv. Lingh wuonh qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic meih nyanc orv ziqv naaic hoic zuqc meih ganh. Hoic nyanc camv aqv, hoic zuqc meih ganh, mv baac gorngv mbuo ziqv mbuo heuc oix mingh. Oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac yungz lingh wuonh. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo maiv doqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou daaih ndau mbuo yaac mv doqc naaic. Gorngv zuqc yie lorqc, mv zuqc mbuo. Lingh wuonh mv henv. Lingh wuonh mv duqv nyanc beuv. Lingh wuonh wangc siangx ziouc zoux duqv horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc wangc siangx nyei. Norm-norm ziangh hoc wangc siangx nyei, norm-norm ziangh hoc henv nyei, norm-norm ziangh hoc nzueic nyei, maaih qaqv nyei. Tin-Hungh mv oix buatc mbuo lingh wuonh jeic. Maaih deix mbuo mienh gauh jaic nor yaauc, mv baac mbuo lingh wuonh jaic nor mv yaauc. Cin-maanc mv dungx bun mbuo lingh wuonh jaic. Se gorngv mbuo haaix dauh lingh wuonh jaic nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh oix zuqc fioux nzengc mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo nyei lingh wuonh oc, bun ninh zanc-zanc henv nyei, wangc siangx nyei. Yiem naaiv Lomaa da'5 zaang da'1 yiemc oc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo zanc-zanc zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Maiv zeiz sienx hnoi baav fai dangh baav, hitv baav hnangv oc, caamx baav hnangv. Se gorngv mbuo sienx hitv baav caamx baav nor, mbuo lingh wuonh jaic jaic, mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo zuqc sienx taux daauh, sienx taux laamz, maiv gunv hnangv haaix, yie sienx nangh, yie sienx daic, yie sienx. Yie ziangh weic Tin-Hungh, yie daic weic Tin-Hungh oc. Taux ziangh hoc naaiv nyungc baengh orn naaiv bieqc taux mbuo maengc, mbuo zungv hiuv yie haih gauh gorngv jiex fai dauh gauh oc gorngv jiex. Lauh ninh duqv hitv baav fai norm baav duqv naaiv nyungc baengh orn yiem ninh hnyouv naaic, ninh hnamv hiuv nyei. Duqv mbuo maaih duqv jiex, maaih ganh duqv naaiv norm orn-lorqc nyei youh yiem mbuo nyei maengc. Maiv daan mbuo naaic hnangv, gorngv mbuo nyei lingh wuonh baengh orn, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Tin-dorngh nyei guoqv se mbuo nyei lingh wuonh yiem nyei dorngx. Mbuo nyei lingh wuonh mv zeiz yiem deic nyuoqc. Tin-Hungh zeix tin-dorngh daaih weic mbuo nyei lingh wuonh yiem. Deic nyuoqc se weic hiuang orqv wuov dauh yiem oc. Hnangv naaic nor, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ih zanc mbuo zuqc fioux nzengc mbuo nyei lingh wuonh, uix beuv doqc Ging-Sou nyei waac uix mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo daaih taux Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh a'hneiv. Hnangv gorngv jiex nor mangc mv buatc lorqc, mbuo nyei lingh wuonh naaic mbuo yaac hluo mv zuqc. Maiv dauh hluo duqv zuqc, maiv dauh hiuv ganh ninh mou zeiv naaic hnangv haaix nor, fangx zeiv haaix nor, haaix dauh haih zaah duqv cuotv haaix nor. Mv baac maaih deix mienh camv nor, ninh mbuo nzengc zaah daaih gorngv se liuz, mbuo nyei lingh wuonh naaic hnangv mbuo njormh hnangv mbuo mbeix buatc naaiv norm maengc wuov. Mv baac Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Ging-Sou yaac mv gorngv, o, meih mbuo nyei lingh wuonh naaic dongh meih mbuo mbeix buatc naaiv norm maengc wuov oc. Hnangv haaix hnangv naaic. Ging-Sou mv gorngv taux naaic, mbuo yaac mv haih gorngv naaic hnangv naaic nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei. Mbuo zuqc sienx gorngv mbuo maaih lingh wuonh nyei, mv baac mbuo hnangv haaix nor fioux lingh wuonh ih zanc mbuo yiem jienv seix zaangc norm ziangh hoc, mbuo oix bun mbuo lingh wuonh wangc siangx aqv fai mbuo oix bun lingh wuonh maiv wangc siangx? Lingh wuonh maiv wangc siangx mv duqv Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo lingh wuonh, se gorngv mbuo lingh wuonh wangc siangx nor, mbuo duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Hnangv nor oc, ih hnoi yaac maiv haih gorngv duqv ndongc haaix mengh mengh mv baac bun meih mbuo ganh bieqc hnyouv. Mbuo yiem seix zaangc maaih qiex ziangh hoc, mbuo zuqc fioux fai zuqc zorng-mbenc fai orqc, dongh mbuo mangc mv buatc wuov norm nyei maengc. Wuov norm maengc se Tin-Hungh nyei maengc, Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov norm lingh wuonh. Se gorngv ih hnoi mbuo mv fioux nor, mbuo mv zorng-mbenc wuov norm maengc, taux ziangh hoc mbuo lingh wuonh jeic jeic, ngorc-ngoi yangh fai kouv kouv wuov, Tin-Hungh maiv oix naaic. Tin-Hungh oix buatc mbuo henv nyei, hnangv mbuo zanc henv nyei, lingh wuonh yaac wangc siangx nyei orqc. Mbuo zungv souv jiez sin orqc. Mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien norm zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv, yaac bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc dongh wuov ndaangc yie mbuo mangc mv buatc nyei lingh wuonh, yie mbuo hnangv haaix nor goux, yie mbuo hnangv haaix nor bun yie mbuo lingh wuonh wangc siangx. Ziouv aac, yie mbuo hnangv haaix nor haih bun yie mbuo lingh wuonh duqv Tin-Hungh a'hneiv. Dor-ziec Ziouv bun yie mbuo duqv muangx liuz, Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh yie mbuo dauh dauh, dongh yie gorngv daaih maiv zuqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun ninh mbuo haih hiuv, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, koi nqoi ninh mbuo dauh dauh nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo zipv daaih maiv benx longc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh guangc, bun ninh mbuo duqv guangc nqoi yaac dongh benx longc nyei horpc zuqc ninh mbuo dorh mingh fioux ninh mbuo nyei maengc fai fioux ninh mbuo lingh wuonh nyei maengc. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo yaac zanc jienv ninh mbuo hnyouv oc, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun ninh mbuo lingh wuonh haih hlo, haih henv hnangv Ziouv gorngv mbuox yie mbuo nor. Ziouv aac, caux yie mbuo yietc longc deix norm ziangh hoc. Tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem goux jienv yie mbuo dauh dauh, mv gunv daaih yie mbuo laamc zaux cuotv norm singx dinc, tov Ziouv nyei Singx Lingh caux jienv yie mbuo dauh dauh mingh yaac goux jienv dauh dauh baengh orn nyei oc. Ziouv aac, caux yie mbuo norm ziangh hoc gunv leiz-baaix dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Zingh oc. Yie gorngv daaih.